Angka bororokni lakpa via tabukbo kami amchayo tongui tongnai hasteni bosarok tei kahama nungya angoi teini bagai lama kolok bolong tiyari kinarogo kuar khurui naitukui tui nungoi ma tonglaikho salka tripura kanchanpur dasda adi block bisingo khopjak kanchanpur ADC village ni kangrai state ward nong furo Light Hanai 2016 BCO amchaini lukurokno tui kahaman thogrunani bagai kha thangjarui nok tangjamani via tabuk bolong chajak a amchaini lukurokni simia abohai kothoma hasu kami amchayo tongkui tongnai joto tiprasa roknino abohai tuini jungjal chongmari sampoi phaike simi neta hinjaknai rok tongkosong kamini lukurokno phemlugui but naharmani ulo kamini lukurokni jungjalni phajing mungsa naharui naihorya dofani naimo thangnai hini kok ruoi samung tangnai rok abo simia tui nokni rang senchon ungmani ulobo tuini bialo kalaijak lukurokni jungjalo nahare chubanani phajing naharmung kori hinibo saka amchaini lukurok atoni mulak mamu boroda nang tui rau maro khaumanu rana khaumanu tei chayane ter buse tei phokwa nai tei phot tei khanda si te ase brekhe tui rau khau e borobo tui bumano bo bekhe nung pai khi drau pai nai kroi khe ke jaga bu kroi khe ano manu jaha khanang sarkarano lele kharot maro bekhe bodi rakhe rimoro le to tong kroi oi se sadi tongpho wai ha wai ni ria mo na sarkaro koi ma do ria अच्छा ताउ था अब सरकार बनो से जाइफा खेरी जाने तना हम तो रो खम फाइम दे मामा संग कते कुन फाइम दे tôi cũng phải nói này từ buổi mà cũng ya bán sẽ thắt đi xong ha ni ni mulak ma mu fi lo bin chon do cái tôi mắc của ya tôi mắc của ya cái ba súc parak tôi mà ba sĩ lại đi xong hai phát tôi bor bule ku ko thang mai sia ya cũng suy sẽ hình trong cái bố bố bu nó de nang tôi nong lại cái ba cái mà nung hát mà nung yang phi đi được khe rồi sát sĩ lại sát sẽ mà nung bay xong ha सरकार bu go na khia khe ओके ता ना सरकार न लक माहि सानचु फितों ता खना तोय बु bon nong pai ma tong khe माहि साफेने ता आतेले cái play mà song to cái chung mà cái supply nó sai ra mà nó cái apa nó go thank you for pai dia ya tau ju tak mo ya thank you for ten kilem jam mai ta me oh jang thay yo sa sono ta me ba ten kile sul sang khamu 2000 sul lo o ta mo ta pha pai ri ya tau for pai dia go na khe ya आज तंग खिंखे से बेराते हैं